예레미야 1장을 같이 볼까요? Vamos a buscar Jeremías capítulo 1. Jeremías capítulo 1. 하나님께서 예레미야를 선지자로 부르시는 이야기가 4절부터 이야기되어집니다. Es el llamamiento de Dios a Jeremías para que sea profeta de Dios, y esto nos habla del versículo 4 en adelante. 여호와의 말씀이 내게 임하니라 그렇게 말하죠. Vino pues palabra de Jehová a mí diciendo, 그리고 5절에서 이렇게 말합니다. y en el verso 5 dice, 내가 너를 모태에 짓기 전에 너를 알았다. antes que te formase en el vientre te conocí, 그리고 내가 배에서 나오기 전에 너를 성별하였다. y antes que nacieses te santifiqué, 그리고 너를 여러 나라의 선자로 세웠다. 그렇게 말하죠. te di por profeta a las naciones. 모태에서 짓기 전입니다. O sea, antes de que él fuese formado en el vientre, 그리고 어머니 뱃속에서 나오기 전입니다. y antes de nacer, 그때부터 하나님께서는 그를 구별해 놓았다고 이야기하죠. y desde ese momento fue que Dios separó, santificó a Jeremías. 어떤 사람으로 선별해 놓았다고 말합니까? Pero ¿para qué, para qué cosa Dios santifica, separa a Jeremías? 여러 나라의 선지자로 너를 세웠다. 그렇게 말하죠. Te di por profeta a las naciones. 자, 그리고 그러자 예레미야가 이렇게 이야기합니다. Entonces, en el versículo 6, Jeremías dice, 슬픕니다. ah, Señor Jehová, 주 여호와여 나는 아이라 말할 줄을 알지 못합니다. he aquí no sé hablar porque soy niño. 하나님 앞에서 나는 아무런 힘도 없고 별 볼 일 없는 사람입니다. 그렇게 말하죠. Está diciendo, Señor, yo no soy nadie delante de ti, no puedo hacer nada. 7절이요. Versículo 7. 하나님께서 예레미야에게 또 이렇게 말하죠. Y Dios le dice a Jeremías de la siguiente 너는 manera, 아이라 말하지 말아라. no digas que es niño, 내가 너를 누구에게 보내든지 porque 가며 네. 너는 가며 내가 내게 무엇을 명령하는지 너는 말하라. porque a todo lo que te envíe irás tú y dirás todo lo que te mande. 거기 보면은요. 누구에게 보든지 너는 가고 뭘 명령하는지 너는 말하라고 이야기합니다. Otra vez dice, porque a todo lo que te envíe irás tú y dirás todo lo que te mande. 그리고 그들 때문에 두려워하지 말라고 이야기하고요. Y sigue diciendo, no temas delante de ellos, 내가 너와 함께하여 너를 구원하리라 여호와의 말이니라. porque contigo estoy para librarte, dice Jehová. 9절은 다 같이 읽을까요? Leemos juntos el versículo 9. Y extendió Jehová su mano y tocó mi boca, y me dijo Jehová, he aquí, he puesto mis palabras en tu boca. 10절 읽지. Versículo 10. Mira que te he puesto en este día sobre naciones y sobre reinos, para arrancar y para destruir, para arruinar y para derribar, para edificar y para plantar. 하나님께서 예레미야를 선지자로 부르시면서 보여주었던 내용입니다. Es el llamamiento de Dios a Jeremías. 갈라디아서 1장 잠깐 볼까요? 여긴 접어놓으세요. Marquen este pasaje de Jeremías porque vamos a regresar. Vamos a Gálatas capítulo 1. Gálatas capítulo 1. 15절입니다. En el versículo 15, 바울이 자기의 부름을 이렇게 이야기하죠. hablando Pablo de su llamado, dice lo siguiente. 그러나 내 어머니의 태로부터 나를 택정하시고 그의 은혜로 나를 부르시니가 그렇게 말해요. Dice, pero cuando agradó a Dios que me apartó desde el vientre de mi madre y me llamó por su gracia. 자기 어머니의 태 중에서부터 자기를 택정해 놓았다 그렇게 말하고요. Dice que él fue apartado por Dios, elegido por Dios desde el vientre de su madre. 그리고 그의 은혜로 자기를 불렀다. 어디에서죠? 다메섹으로 가는 길에서. Y el llamado de Dios fue por su gracia. ¿Cuándo? ¿En qué momento? Cuando él iba camino a Damasco. 근데 왜 그를 선택했고 그를 부르셨다고 말하죠? Pero ¿cuál es la razón del llamado de Dios a Pablo? 16절이요. Versículo 16. 그의 아들을 이방에 전하기 위하여 그를 내 속에 나타나시기를 기뻐하셨을 때에 para revelar a su hijo en mí, para que yo le predicase entre los gentiles. 아들을 이방에 전하기 위해서다 그렇게 말하죠. O sea, ¿cuál fue la razón del llamado de Dios a Pablo? Para que él fuera el que proclame a Jesucristo. 그런데 태에서부터 하나님께서 그를 택정하셨던 그 하나님은요, 어느 때에 그를 불렀느냐, 어느 때에 그에게 하나님께서 나타났느냐,
내 속에 나타내시기를 기뻐하셨을 때에 라고 하나님의 정하신 때에 그에게 나타나셨다고 이야기하죠. Pongamos atención a lo que dice el versículo 15. Ese Dios que había escogido, apartado, llamado a Pablo desde el vientre de su madre, ¿cuándo fue que Dios se le apareció para revelar el llamado de Dios? En el versículo 15, pero cuando agradó a Dios, o sea, en el tiempo que le agradó a Dios. 자, 이제 16절 볼까요? Versículo 16, 마지막 부분 보세요. en la última parte. 예. 자, 그렇게 나타났을 때 그는 어떻게 하죠? 내가 그 혈육과 의논하지 아니하고. Cuando Dios se le apareció a Pablo, dice en la última parte, no consulté enseguida con carne y sangre. 예. 예. 하나님의 그 부름 안에서요. 예. 가족으로 인하여서 방해받지 않겠다고 그는 결심하고. Él decide responder al llamado de Dios y no lo consulta con carne y sangre. O sea, ni siquiera la familia de Pablo podía detener el llamado de Dios. 그리고 먼저 자기보다 먼저 된 사도들을 만나려고 예루살렘으로 가지 않았다라고 사람을 의지하지 않고요. Ni subí a Jerusalén a los que eran apóstoles antes que yo. Tampoco confiaba en ningún ser humano. 사람을 의지하지 않았어요. Él no ponía su confianza en el ser humano, 예. 그리고 아라비아로 가죠. sino se dirige a Arabia. 예. 왜 갔는지는 많은 이야기가 있는데 La razón de que Pablo, ¿por qué Pablo fue a Arabia? Hay muchas 하나님께서 especulaciones. 구약 성경에서 예레미야를 부르신 사건과 하나님께서 신약 성경에서 바울을 부르신 사건을 보면은요 비슷한 어떤 면들이 있음을 그리고 그러나 또 다른 어떤 차이도 있음을 분명하지만은 그러나 하나님께서 하나님의 말씀을 전하도록 하기 위한 사람은 이미 태중에서부터 이 땅에 태어나기 전서부터 하나님께서 부르시고 또 하나님께서는 그 각 사람에게 해야 될 그 사명이 따로따로 하나님이 정해놓으셔서 하나님께서 나타내시기를 기뻐하실 그때에 그를 부르셨다라고 하는 사실은 동일하죠. Podemos ver a través de estos dos casos el llamado de Dios a Jeremías y el llamado de Dios a Pablo, similitudes y diferencias. Pero ¿qué es lo que podemos ver algo en común? Que Dios a ambas personas lo eligió desde el vientre de su madre. Y cuando a él se agradó, en ese momento Dios se presentó delante de ellos y le hace el llamado. 여러분들은 어떻습니까? ¿Cómo fue en el caso de ustedes? 마찬가지죠. Dios obró de la misma manera, ¿no? 하나님께서 여러분들이 이 땅에 태어나기 전서부터 Desde antes que usted naciera en este mundo, 여러분들을 선택했다고 성경은 우리에게 말합니다. la Biblia nos está diciendo que Dios nos escogió. 여러분들 그것은 하나님의 절대적 주권 속에서 이루어지는 것임을 성경은 말씀하고 있죠. Y eso sucede bajo la soberanía total de Dios. 여러분들은 나중에 성경을 자세하게 여러 곳들을 찾아보시면서 이러한 부분들을 확인할 수 있을 것입니다. Sería bueno que ustedes puedan buscar otros ejemplos dentro de la Biblia. 여러분들 하나님의 말씀을 전하는 사람만이 아니라 하나님의 말씀을 듣고 평신도로 하나님을 섬기는 사람들까지도 그렇게 하셨다라고 하는 사실을 성경은 우리에게 말씀하고 있습니다. Hermanos, estamos viendo dos ejemplos donde Dios llama para enviarlos a predicar. Pero no solamente estamos hablando de aquellos ministros que fuimos llamados para predicar el mensaje, sino el llamado de Dios para recibir el mensaje de Dios y vivir como cristianos. 제가 지금 바울을 이야기하고 예레미야를 이야기하니까 그것은 평신도인 나와 상관이 없는 이야기로 듣지 말란 말이죠. Por favor, hermanos, como estamos viendo el ejemplo de Jeremías y de Pablo, y justamente son dos personas, hombres de Dios, que fueron utilizados para proclamar el mensaje de Dios, no solamente estamos hablando de ministros. 이제 12장을 볼까요? 예레미야. Regresamos a Jeremías, capítulo 12. 이렇게 해서 예레미야는 하나님으로부터 부름을 받아 사역을 합니다. Así como vimos en el capítulo 1, Dios llama a Jeremías como profeta para las naciones y él lleva adelante su ministerio. 여러분들 예레미야 하면은 여러분들의 그 이미지 속에서 어떤 이미지가 제일 강하죠? Hermanos, ¿cuál es la imagen que ustedes se le presenta en su mente cada vez que se habla de Jeremías? ¿Qué es lo que recuerdan?
눈물의 선지자죠. Ajá, así es un profeta de lamento. 예. 그만큼 눈물로 이스라엘 백성들을 위하여서 기도하면서 하나님의 말씀을 전했던 선지자였습니다. Y sí, así como dicen, fue un profeta que con lágrimas intercedía por el pueblo de Judá y llevaba su ministerio. 그런데 그렇게 눈물로 이스라엘 백성들을 사랑하면서 기도하고 하나님의 말씀을 전하는데요. 그렇게 예레미야처럼 저항을 많이 받았던 선지자도 없죠, 사실은요. Pero aunque había sido un profeta fiel delante de Dios y intercedía por el pueblo de Dios con lágrimas, creo que fue uno de los profetas que más sufrió en su vida. 예. 그래서 이 예레미야는요, 그런 자기의 마음을 그렇게 저항이 올 때 하나님 앞에 이렇게 뭐라고 그러죠? 엄청난 투정을 합니다. Y cuando cada vez que se le presentaba obstáculos en su vida, decía de esta manera delante de Dios, se quejaba delante de Dios de esta manera. 12장 1절이요. Capítulo 12, versículo 1. 1절. Dice, justo eres tú, oh Jehová, para que yo dispute contigo. Sin embargo, alegaré mi causa ante ti, porque es prosperado el camino de los impíos y tienen bien todos los que se portan deslealmente. 여러분들, 예레미야가 하나님 앞에 뭘 질문하고 있죠? ¿Cuál es la duda? ¿Cuál es la pregunta que le hace Jeremías a Dios? 하나님, 왜 악한 자의 길이 형통하죠? ¿Por qué los impíos, por qué los malos prosperan? 예, 왜 하나님의 말씀에 반역하는 사람들이 다 평안합니까? ¿Por qué los desobedientes viven en paz? 거기 그런 표현 있죠. 다 평안하다. 다 평안합니까? 그렇게 말하죠. 다. 거기 그렇게 표현 안 된다. Y como dice en la última parte, y tienen bien todos los que se portan deslealmente. 이상하죠? Es raro, ¿no? 예. 자, 2절입니다. Versículo 2. 주께서 그들을 심으심으로 그들의 뿌리가 박히고 그렇게 말하죠. Los plantaste y echaron raíces, 예, 그리고 장성하여 열매가 맺었거늘. crecieron y dieron fruto. 그러니까 그들의 삶은 그렇게 풍요롭다는 O 이야기죠. sea, ¿qué significa esto? Que la vida de aquellos impíos hay mucho fruto, mucha prosperidad. 하나님이 그렇게 열매 맺고 그렇게 잘 살겠다 이 말이죠. O sea, y Jeremías está reclamando a Dios, ¿por qué tú le permites esa prosperidad en la vida de ellos? 그런데 그들을 잘 살피면은 그들의 입은 죽게 가까우나 그들의 마음은 멉니다. 그렇게 말해요. Y dice, sigue diciendo en el verso 2, cercano estás tú en sus bocas, pero lejos de sus corazones. 입만 하나님 하지. Solamente ellos buscaban a Dios con sus labios, 마음은 하나님께서 모으는데 pero su corazón estaba lejos de Dios. 왜 그 사람들은 그렇게 잘 되냐 이거죠. Y le reclama a Dios, Señor, ¿no ves cómo es la vida de ellos? Sus labios solamente proclaman tu nombre, pero su vida está totalmente lejos de ti. 자, ¿Por qué lo prosperas? 생각하세요. 이것은 하나님이 부르셔서 하나님께서 그의 입술에 하나님의 말씀을 주어서 하나님의 말씀을 전하는 눈물로 이스라엘 백성들을 위해서 기도하면서 전하는 이 예레미야 입에서 나온 얘기예요. Estas palabras que estamos leyendo son palabras que fueron pronunciadas por Jeremías. 3절입니다. Versículo 3. 그러면서 여호와여 주께서 나를 아시고 나를 보시며 내 마음이 주를 향하며 또한지 감찰하십시오. Pero tú, oh Jehová, me conoces, me viste y probaste mi corazón para contigo. 예. 양을 잡으려 끌어낸 것 같이 그들을 끌어내시되 죽일 날을 위하여 그들을 구별하옵소서. Arrebátalos como a ovejas para el degolladero y señálalos para el día de la matanza. 언제까지 이 땅이 슬퍼하며 온 지방이 채소가 마르리까? ¿Hasta cuándo estará desierta la tierra y marchita la hierba de todo el campo? 짐승과 새들도 멸절하게 되었사오니 이는 이 땅 주민이 약하여 스스로 말하기를 그가 우리의 나중 일을 보지 못하리미라. Por la maldad de los que en ellos moran faltaron los ganados y las aves, porque dijeron, no verá Dios nuestro fin. 악한 자들 때문에 이 땅이 고통받고 있는데 하나님 뭐 하십니까? 그 얘기죠. 사실. Lo que está diciendo en este versículo Jeremías es, Señor, ¿no ves todas las maldades que están haciendo y por sus maldades tu creación está sufriendo? ¿Y tú qué haces? 20장 볼까요? Capítulo 20. 예, 거기에는 더 심하게 하나님 앞에 항변하는 예레미야를 봅니다. Aparece otro lamento de Jeremías, pero en un tono más grave. 7절이요. Versículo 7. 이거.
Me sedujiste, oh Jehová, y fui seducido, más fuerte fuiste que yo y me venciste. Cada día he sido escarnecido, cada cual se burla de mí. 자, 이 얘기가 무슨 얘기인 것 같습니까? ¿De qué estará hablando Jeremías? 하나님이 나를 권해서 선지자 되게 해서 나 선지자 됐다 이 말이죠. En otras palabras, está Jeremías diciendo, Señor, tú me llamaste como profeta y yo viví como profeta. 난 딴 거 하고 싶었는데 Yo tenía otros planes, 근데 하나님이 하라고 해서 했어요. pero tú me llamaste como tu profeta, entonces me dediqué en este ministerio. 그리고 주께서 나보다 강하기 때문에 나를 이기셔서 Dice, me sedujiste, oh Jehová, y fui seducido, más fuerte fuiste que yo y me venciste. 하나님의 힘으로 나를 강제로 끌어들여서 나는 O sea, está diciendo, tú a fuerza me hiciste que yo viva como tu profeta. 그래서 그것 때문에 나는 지금 조롱거리가 되니 사람마다 종일토록 나를 조롱한다. Y por eso, dice, cada día he sido escarnecido, cada cual se burla de mí. 하나님, 이게 이 얘기는 뭡니까? 하나님 왜 나를 부르셨으면 좀 좋은 상황에 이끌게 하시지 왜 이렇게 조롱당하면서 형편없는 사람 취급당하게 하느냐 이거죠. Esto sí, es un reclamo de Jeremías diciendo, Señor, si tú me llamaste como tu siervo, ¿por qué no me exaltas? ¿Por qué no me pones en un lugar de honor? Y me haces pasar esta vergüenza. 근데 또 8절에 이렇게 말합니다. Y sigue diciendo en el versículo 8. 자, 하나님이 나한테 예루살렘은 망할 것이다, 파멸할 것이다라고 해서 나는 말한단 말이죠. Porque cuántas veces hablo, doy voz y grito, violencia y destrucción, porque la palabra de Jehová me ha sido para afrenta y escarnio cada día. O sea, Dios le dio ese mensaje a Jeremías para que proclame en Jerusalén diciendo destrucción. 하나님이 말씀하는 대로 말씀했더니 Así como Dios me mandaste que proclamara la destrucción en Judá, 거기 또 이렇게 말하죠. 종일토록 치욕과 모욕거리가 됨이니이다. cuando él obedeció anunciando la destrucción en Judá, dice, me ha sido para afrenta y escarnio cada día. 이 9절입니다. Verso 9. 그래서 예레미야가 이렇게 얘기해요. 나는 다시는 여호와를 선포하지 않겠다. Por eso Jeremías decide en su corazón, ¿no? Y dije, no me acordaré más de él, ni hablaré más en su nombre. 왜요? ¿Por qué? 종일 치욕거리와 조롱거리가 되니까. ¿Por qué? Porque ha sido para afrenta y escarnio cada día. 나도 사람인데 Yo también soy ser humano. 어떻게 이런 꼴을 당하면서 내가 계속 할 수 있겠느냐. ¿Cómo yo puedo seguir obedeciéndote si me tratan de esta manera? 자, 그렇게 결심하면 어떤 일이 일어난다고요? Y cuando cada vez que Jeremías tomaba esa decisión, ya no me voy a acordar más de él, ni hablar más en su nombre, ¿qué es lo que le sucedía? 그런데 내 마음은 불분 같아서 골수에 사무치니 답답하여 견딜 수 없나이다. No obstante, había en mi corazón como un fuego ardiente metido en mis huesos, traté de sufrirlo y no pude. 그렇게 결심해도 편하지 않단 말이죠. ¿Qué significa esto? Que aunque Jeremías se proponga no hablar la palabra de Dios y ni acordarse de Dios, ¿qué es lo que hay en él, en el interior del ser de Jeremías? Hay algo que no puede soportar. 10절입니다. En el versículo 10. 나는 무리의 비방과 사방의 두려움을 들었나이다. Porque oí la murmuración de muchos. 그들이 이르기를 고소하라 우리도 고소하리라며 내 친한 법도 다 내가 실족하기를 기다리며 그가 혹시 유혹을 받게 되면 우리가 그를 이겨 우리 원수를 갚자 하나이다. Temor de todas partes, denunciémosle. Todos mis amigos miraban si claudicaría, quizás se engañará, decían, y prevaleceremos contra él y tomaremos de él nuestra venganza. 야, 너 그렇게 잘났어? 그 얘기죠. ¿Sí? ¿De qué manera se burlaban sus amigos? ¿Te crees mejor que otros? 자, 그러면서 이 예레미야가 실수하기만을 기다리는 거죠. 틈만 보이면 ¿Te crees superior o santo? Entonces, ¿qué es lo que ellos estaban esperando constantemente? Que Jeremías caiga. 11절부터 13절까지 읽지. Versículo 11 al 13 dice, mas Jehová está conmigo como poderoso gigante, por tanto los que me persiguen tropezarán y no prevalecerán, serán avergonzados en gran manera porque no prosperarán, tendrán perpetua confusión que jamás será olvidada. Oh Jehová de los ejércitos, que pruebas a los justos, que ve los pensamientos y el corazón, vea yo tu venganza de ellos, porque a ti he encomendado mi causa. Cantad a Jehová, load a Jehová,
porque ha librado el alma del pobre de mano de los malignos. 이 얘기가 무슨 얘기죠? ¿De qué está hablando Jeremías? 이 한마디로요. 저 악한 사람들 빨리 심판해 주십시오. Si lo resumimos en una palabra, está pidiendo a Dios juicio. 빨리 심판하시고 Sí. 내가 옳다라고 하는 것을 증명해 보여달라고 그 Señor, 얘기죠. enjuícialos de una vez a estos malvados y prueba que yo soy el justo. 자, 14절부터 18절까지요. Versículo 14 al 18. 예. 아구스티나가 한 절 읽고 여러분들이 한 절 읽고 한번 해보세요. Vamos a leer de manera intercalada. Yo leo el versículo 14, 14절부터 14 y ustedes el 15 y así vamos a unirnos en el 18. Maldito el día que nací, el día en que mi madre me dio a luz, no sea bendito. Y sea el tal hombre como las ciudades que asoló Jehová y no se arrepintió. Oiga gritos de mañana y voces a mediodía. Leemos juntos. ¿Para qué salí del vientre? Para ver trabajo y dolor y que mis días se gastasen en afrenta. 이게 선지자의 삶이었습니다. Esto fue la vida real del profeta. 하나님의 말씀을 전하지 않으면 견딜 수 없어서 전하는데 Había algo en él que no permitía callar su boca. 전하는 그 말로 인하여서 Pero mientras anunciaba el mensaje de Dios, 예, 종일 조롱거리와 고통이 그의 마음을 짓누르고 있는 갈등의 모습을 예레미야는 이렇게 드러내고 있습니다. eso era afrenta y escarnio cada día. 이것이 선지자의 삶이었었다고 성경은 우리에게 이야기하고 있는데 La Biblia nos está presentando la vida del profeta de Dios de esta manera. 하나님께서 이런 처지에 있게 하기 위하여서 하나님께서는 그렇다면은 뱃속에서부터 그를 선택해내었단 말입니까? Hermanos, Dios para permitir esta clase de vida a su siervo Jeremías, ¿lo habrá elegido desde el vientre de su madre? 예레미야는요 이렇게 해서 이스라엘 백성들 남유다가 하나님 앞에서 멸망할 것을 멸망할 때까지 끊임없이 하나님이 말하는 대로 말씀을 전하죠. Y Jeremías, así como nosotros sabemos, que estuvo anunciando el mensaje de Dios al pueblo de Judá hasta su destrucción. 39장 갑니다. Vamos al capítulo 39 de Jeremías. 그런 어떤 갈등 속에서도 하나님이 말씀하라는 대로 그렇게 말씀해 가면서 Aún en medio de ese dilema de querer callar su boca, pero no podía quedarse callado, 여러분들 이런 갈등 없이 사역하는 사역자들은 아무도 없을 것이란 말입니다. creo que ningún ministro está exento de este dilema. 이런 갈등 없이 예수 믿는 사람도 아무도 없을 거겠죠. Creo que ningún cristiano está exento de esta lucha interna. 예, 39장 1절부터 10절까지를 보면은요. Si vemos del capítulo 39, versículo 1 al 10, 예, 이제 바벨론에 의하여서 시드기야 왕이 눈이 빼어져서 바벨론으로 포로가 잡혀가는 그러한 이야기를 이야기합니다. es la historia donde, Siete donde en el versículo 7 podemos ver que el rey Sedequías dice, y sacó los ojos del rey Sedequías y le aprisionó con grillos para llevarle a Babilonia. El rey de Babilonia le quita los ojos. 예, 자 그런데 그래서 이제 예루살렘 성벽도 완전히 다 무너지고 말았어요. Y por el ataque de los babilonios, todo el muro de Jerusalén, todo el templo de Jerusalén había sido derribado. 그런데 거기에서 수지 맞은 사람들만 있었어. 수지 맞은 사람이 Pero 있었어요. en medio de esa situación había personas que obtuvieron ganancia, así 예, por decir. 10절입니다. A ver, vamos a ver en el versículo 10. 읽어봐. Pero Nabuzaradán, capitán de la guardia, hizo quedar en tierra de Judá a los pobres del pueblo que no tenían nada y les dio viñas y heredades. 이 빈민들은 잡아가지 않았습니다. O sea, los babilonios cuando atacaron a Judá no llevaron cautivos a los pobres. 예, 그 가난한 사람들에게는요. Y a estos pobres 예, 부자들이 누리고 살았었던 포도원과 밭을 그들에게 주어서 그곳에서 살아가게 했다라고 지금 이야기하고 있죠. les dio viñas y heredades que en realidad les pertenecían a los ricos.
예, 그리고 11절부터 14절까지를 보면은요. Y si vemos del verso 11 al 14, 거기 예레미야는 감옥에서 이제 나오게 되어지고 es la historia de Jeremías que fue liberado de la prisión 이제 편하게 살 수 있는 어떤 그러한 상황에 이르게 되어지는 것을 성경은 보여주고 있습니다. y su condición había mejorado para comenzar una vida en paz. 이제 40장부터 A partir del capítulo 40 44장까지요. hasta el 44, 저는 대충 대략적으로 이 이야기들이 어떻게 진행되어지는지를 여러분들에게 이야기하면서 les voy a ir mencionando algunos puntos para que ustedes puedan entender cómo corre la historia. 자세하게 이야기하지는 못하겠고요. No vamos a detenernos detalladamente para comentar detalladamente. 자, 그러니까 이 지금 40장부터 44장까지는요. 바벨론에 의하여서 남왕국 유다가 완전히 망한 이후에 예레미야와 그리고 또 다른 어떤 그 포로로 잡혀가지 않았었던 사람 사이에서 일어나는 일들입니다. Del capítulo 40 al 44 es después de la destrucción de Jerusalén, la historia de Jeremías con algunos remanentes que se habían quedado en la tierra de Judá, lo que había ocurrido con ellos. 40장 1절 먼저 1절. Dice así en el capítulo 40, versículo 1. Palabra de Jehová que vino a Jeremías después que Nabuzaradán, capitán de la guardia, le envió desde Ramá, cuando le tomó estando atado con cadena entre todos los cautivos de Jerusalén y de Judá que iban deportados a Babilonia. 자, 그러니까 여러분들 바벨론 포로에 의하여서 예루살렘이 멸망한 이후에도 하나님께서는 계속해서 예레미야에게 하나님의 말씀이 임해서 그 말씀을 전하게 하는 이야기가 시작되어지죠. ¿Qué es lo que podemos ver en este versículo 1 del capítulo 40? Después de la caída de Jerusalén, Dios continuó hablándole, enviándole su palabra a Jeremías. 자, 그런데 2절서부터 6절까지의 이야기는요. Y del versículo 2 al 6, 사령관 르부사다란이 예레미야에게 너가 이야기한 대로 이 바벨론에 의하여서 예루살렘이 멸망했다. 그런데 너는 너가 가고 싶은 대로 가서 편하게 살아라라고 하는 이야기입니다. en esta porción de la palabra, el capitán de la guardia, Nabuzaradán, le había dicho a Jeremías, mira Jeremías, tú... 너가 말한 대로 así como tú habías anunciado, esta ciudad quedó destruido. Ahora, tú tómate tu camino. 하나님의 말씀대로 순종하지 않더니 너가 이야기한 대로 망했다. 그런데 너가 바벨론으로 우리와 함께 가서 잘 살 수도 있고 아니면 너가 여기 남아서 편안하게 살 수도 있으니까 너 마음대로 해라. 결정권을 예레미야에게 Así 줍니다. como tú has anunciado desde hace tiempo que por el pecado van a ser llevados cautivos a Babilonia, esa palabra se cumplió. Entonces ahora tú tienes la decisión por tu vida. Puedes ir conmigo a Babilonia y te permitimos una vida tranquila, o quédate aquí en Jerusalén y vives como tú quieres. 그래서 먹을 것도 주고요, 선물도 줘요. Y este hombre le dio presentes, alimento a Jeremías. 그런데 예레미야는 어떤 선택을 하느냐? Pero ¿qué decide Jeremías? 6절을 보면은요. Veamos lo que dice el verso 6. 미스바로 가서 아이감의 아들 그다라에게 나아가서 그 땅에 남아 있는 백성 가운데 그와 함께 사니라. 그렇게 Se fue entonces Jeremías a Gedalías, hijo de Ahicam, a Mizpa, y habitó con él en medio del pueblo que había quedado en la tierra. 그다라라는 사람은 어떤 사람이냐? ¿Quién era Gedalías? 바벨론 느부갓네살 왕이 이 유다 지역 곧 예루살렘 지역을 다스리는 그런 어떤 사람으로 지명해서 다스리게 한 사람입니다. Gedalías era un hombre puesto por el rey de Babilonia para que sea el gobernador de Judá. 그다라와 같이 살기로 결정했거든요. Entonces, Jeremías, ¿qué hace? Decide quedarse en la tierra de Judá con Gedalías, y ahí se quedó viviendo con 그리고 el 그 pueblo. 땅에 있는 남아있는 백성 가운데서 함께 살았어요. Y habitó con él en medio del pueblo que había quedado en la tierra. 그 사람은 어떤 사람들이었다고요? ¿Quiénes eran estos que se habían quedado? 빈민들이요. Los pobres. Los pobres. 그제 이제 예루살렘이 망하니까 이제 과거에 힘들었던 사람들에게 평화가 찾아온 겁니다. Esto a la vez significa, así como ya habíamos comentado,
Algunos fueron llevados cautivos, pero para los pobres esa cautividad les permitió una vida más cómoda. 그런데 7절 이하를 보면은요. En el versículo 7 en adelante 12절까지. hasta el 12. 그런데 이제 그 예루살렘에서 이제 왕을 섬기고 군인으로 섬기던 사람들이 자, 전쟁에서 패여서 다 왕이 끌려가고 할 때에 도망가서 몰래 숨어 있었던 사람들이 그다랴가 이제 총독이 되어져서 섬긴다라고 하는 이야기를 듣고 이제 나와서 그달 앞에 나가는 이야기가 7절서부터 12절까지 이야기되어집니다. Y del verso 7 al 12 encontramos la historia que había personas que habían sido llevados cautivos, otros que se quedaron en la tierra, pero hubo otro grupo de personas que se habían escapado y se habían escondido para no llevarse, para que no los llevaran cautivos. Entonces cuando ellos se enteraron de que Gedalías ya era el gobernador de ellos, fueron a ver a Gedalías. 예. 자, 그래서 12절 보시면은요. En el versículo 12. 읽어. Todos estos judíos regresaron entonces de todos los lugares a donde habían sido echados y vinieron a tierra de Judá y a Gedalías en Mizpa y recogieron vino y abundantes frutos. 그러니까 여기저기에 흩어져서 숨었던 사람들이 이제 그달에게 와서 이제는 평화롭고 자유롭게 살 수 있는 어떤 그런 분위기에 형성된 거예요. O sea, vemos una condición más aceptada, ¿no? De la vida de estos hombres que se quedaron en la tierra, vivir en paz. 자, 그런데 13절부터 16절까지는요. Del versículo 13 al 16. 예, 자, 13절을 보면은요. 요하난이라는 사람이 등장합니다. Aparece en escena un hombre llamado Joanán. 그리고 또 다른 어떤 군의 지휘관들이 그들에게 나와서 하는 이야기되어져요. Y comienza a hablarle a Gedalías un grupo de hombres, dice, 13절. gente de guerra. 예, 13절에. 그런데 14절을 보면은요. En el versículo 14. 예, 암몬 자손의 왕, 예, 바알리스라고 하는 사람이 그다라의 생명을 빼앗기 위하여서 이스마엘을 통하여서 당신을 죽이려고 한다라고 하는 이야기를 해줍니다. Dice, y le dijeron, ¿no sabes que Baalis, rey de los hijos de Amón, ha enviado a Ismael, hijo de Netanías, para matarte? Le dice a Gedalías. Mas Gedalías, hijo de Ahicam, no les creyó. 근데 그러다가 믿지 않아요. No les creyó Gedalías. 그런 일이 없을 거야. No, esto no va a pasar. 예, 15절서부터 16절까지 바로 그 얘기예요. Y es lo que nos dice del verso 15 y 16. 예. 자, 그런데 41장에서는요. Ahora llegamos al capítulo 41. 일곱째 달에 왕의 종친 엘리사마의 손자여 느단의 아들로서 왕의 장관인 이스마엘이라는 사람이 등장해요. Dice, aconteció en el mes séptimo que vino Ismael, apareció otro personaje, Ismael, hijo de Netanías, hijo de Elisama, de la descendencia real. 예, 10사람과 더불어서 예, 미스바에 있는 이 누굽니까? 그라를 쳐서 죽입니다. Y algunos príncipe del rey y 10 hombres con él, a Gedalías, hijo de Ahicam, en Mizpa, y comieron pan juntos allí en Mizpa y lo mataron. 그리고 그다라와 함께 있었던 갈대아 곧 바벨론 군사들까지 죽이죠. También mataron al ejército babilónico, quienes estaban con Gedalías. 그런데 이틀이 지났어도 그다라가 죽었다라고 하는 사실을 아무도 몰라요. Pero pasaron 2 días de la muerte de Gedalías, pero nadie se había enterado de su muerte. 그런데 또 다른 어떤 80명이 이 그다라에게로 나가려고 하자. Cuando otros 80 personas querían ir con Gedalías, 그리고 성전으로 나가려고 하자. cuando ellos querían ir al templo, 이 사람들까지 이스마엘이 다 쳐서 죽입니다. estos 80 personas también fueron muertos por mano de Ismael. 그 중에 10사람만 남기고 이 70명을 다 죽이는 거죠. De estos hombres solamente quedaron 10 con vida y mató a 70 personas. 그리고 10절 이하에 보면은요. Y del versículo 10 en adelante, 그래서 이 미스바에 남아 있는 모든 백성들을 다 데리고 암몬으로 이렇게 사람들에게 가려고 떠납니다. ellos salieron de Mizpa para ir a Amón. 자, 그런데 11절 이하를 보면은요. Seguimos leyendo en el versículo 11 en adelante. 예, 요한이라고 하는 사람이 이 이스마엘이 한 일을 듣고서 이 이스마엘을 죽이려고 합니다. Oyeron Joanán, hijo de Carea, y todos los príncipes de la gente de guerra que estaba con él, entonces ahora, como se enteraron, quieren matar a Ismael. 그러자 이스마엘이 8명을 데리고 암몬 자손에게로 도망가 버리면 합니다. Entonces tomaron a todos los hombres y fueron a pelear
contra Ismael, hijo de Netanías, y lo hallaron junto al gran estanque que está en Gabaón. 16절이요. Versículo 16. 그런데 가레 아들 요하난과 그와 함께 모든 군 지휘관들이 자 이스마엘이 아이가만 아들을 그대로 죽이고 이스마엘 잡아간 모든 군사 자 이런 이스마엘이 한 일로 인하여서 바벨론 사람들이 우리를 죽일 것이다라고 하는 어떤 그 생각을 갖고 예굽으로 가려고 떠나기 위하여서 베들레헴 근처에 있는 곳에 머무릅니다. Dice en el versículo 16, y Joanán, hijo de Carea, y todos los capitanes de la gente de guerra que con él estaban, tomaron a todo el resto del pueblo que había recobrado de Ismael, hijo de Netanías, a quienes llevó de Misma después que mató a Gedalías, hijo de Ahicam, hombres de guerra, mujeres, niños y eunucos que Joanán había traído de Gabaón, y fueron y habitaron en Jeruquimam, que está cerca de Belén, a fin de ir a meterse en Egipto. ¿Sí se entiende? Quería huir a Egipto. 자, 이런 얘기는 재미없죠, 그렇죠? Está aburrido, ¿no? 근데 내용을 알아야 다음 얘기를 이해할 수 있기 때문에 Pero hacemos este trabajo para poder llegar a lo que queremos llegar. 참 이상하지 않습니까? ¿No les parece algo extraño? 이제 좀 편안하게 살 수 있잖아요. Ya estaban viviendo en un tiempo de paz. 자, 잡혀갈 자는 잡혀갔고 Porque los que debían ser llevados cautivos fueron llevados cautivos. 이제 책임자를 세워놓고 Había algunos que se habían quedado en la tierra y puso el rey de Babilonia gobernador sobre ellos. 책임자에 의하여서 이제 땅도 주고 이제 편안하게 밭도 일구고 포도를 일구가면서 살 수 Y 있는데 por medio de ese gobernador ellos podían recibir tierra, viñas y vivir en tranquilidad. 그 안에서도 분열이 있었어요. Pero aún en medio de esas personas había pelea, lucha. 하나님께서 그러한 어떤 상황을 허락하신 것을 인정하지 않고 자기의 생각대로 서로의 생각대로 여러분들 다툼이 일어나는 이 현상입니다. Porque estas personas comenzaron a tener este pleito porque ellos no estaban pudiendo aceptar la voluntad de Dios, que Dios era quien había permitido toda esta situación. 그들은 여전히 하나님보다는요 사람을 두려워하고요. Ellos en lugar de temer a Dios, temían a los hombres. 그들은 여러분 예루살렘이 멸망당하고 예루살렘이 그렇게 유다가 포로 잡히고 하는 상황을 예레미야를 통하여서 말씀하신 대로 다 이루어졌다라고 하는 것을 보면서도요. Aún viendo el cumplimiento de la palabra predicada por Jeremías, que a causa de su pecado iba a ser destruido Jerusalén e iban a ser llevados cautivos, viendo ese cumplimiento. 이스마엘은 여전히 암몬 왕에 붙어서 그다라를 죽이고요. ¿Qué hace Ismael? Se pone del lado del rey de Amón y mata a Gedalías. 요하난과 그와 함께 있었던 사람은요. 그런 이스마엘을 죽이려고 하다가 Y Joanán con sus ejércitos tratan de matar a Ismael. 그런 일로 인하여서 Y por todas esas situaciones 바벨론 사람들이 두려워서 y por temor a los babilonios 애굽으로 도망가려고 하는 querían escaparse a Egipto. 애굽이 살기 좋으니까. ¿Por qué? Porque Egipto pareciera un lugar que promete buena vida. 여전히 누구를 믿지 않죠? En todo esto, ¿qué vemos? Estas personas, ¿en quién no estaban confiando? 하나님이 예레미야를 통하여서 말씀하신 대로 다 이루어졌는데도 Porque aún viendo, ellos estaban viendo, palpando con sus manos que el cumplimiento de la palabra de Dios. 하나님을 믿지 않고 Pero no podían creer en Dios. 암몬이 자기를 살려줄 것처럼 Ellos querían descansar o querían protección de parte de Amón. 그리고 애굽으로 내려가면 편안히 살 수 있을 것처럼 생각해서 Otros que buscaban refugio en Egipto. 그 고생을 하면서요. ¿Sí? Y por esa misma situación sufrían. 여러분들 42장에서는요. Capítulo 42. 자, 이제 이 사람들은 분명히 애굽으로 가려고 하는 마음을 결정했습니다. Estos hombres ya decidieron en su corazón irse a Egipto. 17절에 41장 17절에 분명히 그렇게 말하죠. Así dice en el versículo 17 del capítulo 41 que ya leímos, ¿no? 근데 42장 1절서부터 보면은요. Ahora,
이 사람들이 예레미야에게 와서 기도를 요청합니다. Veamos lo que dice el capítulo 42, versículo 1. Estos hombres que ya habían decidido ir para Egipto vienen a Jeremías solicitando que oren por ellos. Que ore por ellos. 우리가 어떻게 하는 것이 좋겠습니까? Preguntando, Jeremías, ¿qué es lo que debemos hacer? 예, 그들이 듣고 원하는 것은 이것입니다. 애굽으로 내려갈까요? 여기 있을까요? 그 얘기예요, 사실은요. O sea, cuando ellos vienen y preguntan a Jeremías, ¿qué debemos hacer? En realidad lo que querían preguntar es, ¿debemos ir a Egipto o no? 그런데 그들은요, 이미 애굽으로 떠날 결심을 하고 물어보는 거죠. Pero recuerde el verso 17 del capítulo anterior. ¿Qué había en su corazón? Ya una decisión de ir a Egipto. 그러면서 5절에 이렇게 말하죠. En el versículo 5 dice, 읽어. y ellos dijeron a Jeremías, Jehová sea entre nosotros testigo de la verdad y de la lealtad, si no hiciéremos conforme a todo aquello para lo cual Jehová tu Dios te enviare a nosotros. 6절이요. Verso 6, sea bueno, sea malo, a la voz de Jehová nuestro Dios, al cual te enviamos, obedeceremos para que obedeciendo a la voz de Jehová nuestro Dios nos vaya bien. 자, 얼마나 멋있는 얘기죠? Qué declaración tan maravillosa, ¿no? De estos hombres. 그런데 진실입니까? 속이는 말입니까? Pero ¿son palabras de verdad que están diciendo esto o palabras de engaño? 자, 하나님이 자기들이 원하는 이야기를 하는지 안 하는지 들어보자 그 얘기죠. En realidad lo que ellos deseaban es saber si Dios está de acuerdo con mi decisión. 그런데 7절 보세요. Versículo 7. 10일 후에 여호와의 말씀이 예레미야에게 임했다 그렇게 말하죠. Aconteció que al cabo de 10 días vino palabra de Jehová a Jeremías. 그래서 8절서부터 22절까지는요. Del versículo 8 al 22, 하나님은 예레미야를 통하여서 뭐라고 이야기하느냐? 내려가지 말아라. la respuesta de Dios que le dio a Jeremías era, no vayan a Egipto. 예, 내려가지 말고 여기에서 편안히 살아라. No vayan a Egipto, aquí hagan su vida tranquila. 아, 그러면은 바벨론 느부갓네살 왕을 통하여서 너희에게 은혜를 베풀게 하겠다. Yo voy a utilizar al rey de Babilonia para que los bendiga. 만약 그런데 애굽으로 내려가면 Pero si ustedes insisten en ir a Egipto, 예, 너희가 두려워하는 칼이 너희를 쫓아갈 것이고 esa espada que tanto temen ustedes lo va a perseguir. 너희가 그 두려워하는 기근이 임할 것이고 Esa peste que ustedes tanto temen lo va 너희가 a 두려워하는 perseguir. 병이 전염병임에서 Esa enfermedad que tanto temen ustedes lo va a perseguir. 하나님께서 너희를 심판할 것이다. De esa manera yo lo voy a juzgar. 내려가지 말라 그런 거죠. ¿Qué significa eso? Dios le dijo que no vayan a Egipto. 자, 하나님께서 예레미야에게 그렇게 말씀하셨어요. Eso fue la respuesta de Dios a Jeremías, que le dio a Jeremías. 자, 근데 분명히 이렇게 이야기하고 예레미야에게 20절과 21절에 이렇게 말합니다. Entonces, después de haber dicho esto, en el versículo 20 y 21, 읽어. ¿por qué hiciste errar vuestras almas? Pues vosotros me enviasteis a Jehová vuestro Dios diciendo, ora por nosotros a Jehová nuestro Dios y haznos saber todas las cosas que Jehová nuestro Dios dijere y lo haremos. Y os lo he declarado hoy y no habéis obedecido a la voz de Jehová vuestro Dios ni a todas las cosas por las cuales me envió a vosotros. 하나님은 다 알고 계셨죠. Dios sabía Dios sabía todo, ¿no? Tenía conocimiento de todo, ¿no? 예레미야도 다 알고 있었죠. Jeremías también tenía conocimiento de todo. 참, 그런데도 하나님은요, 그런 사람들에게 말해요. Pero aún sabiendo cómo iba a ser la reacción de estos hombres, Dios envía su palabra. 자, 43장이요. Capítulo 43. 예레미야가 모든 백성에게 그들의 하나님 여호와의 말씀, 그들의 하나님 여호와께서 자기를 보내사 그들에게 주신 모든 말씀을 다 마치자. Aconteció que cuando Jeremías acabó de hablar a todo el pueblo todas las palabras de Jehová, Dios de ellos, todas estas palabras por las cuales Jehová, Dios de ellos, le había enviado a ellos mismos. 2절을 보면은요, Verso 2. 그들의 본색을 드러냅니다. Ellos cuando escuchan esta respuesta de Dios, ahora por fin sacan a luz su verdadera intención. 예. 야, 왜 거짓말하느냐 그러죠, 예레미야. Le dice a Jeremías, ¿por qué mientes? 예. 하나님이
애굽에 내려가지 말라고 얘기 안 했다. 그렇게 Dios 말해요. no dijo que no vayamos a Egipto. 3절에서는요. Versículo 3. 예, 바룩이 너를 부추겨서 우리를 대적하여 갈대아 사람의 손에 넘겨 죽이며 바벨론으로 붙잡아 가려고 했다. Sino que Baruch, hijo de Nerías, te incita contra nosotros para entregarnos en medio de los caldeos, para matarnos y hacernos transportar a Babilonia. 그리고 여러분들 어떻게 합니까? 다 애굽으로 내려갑니다. Y diciendo estas palabras, siguieron su camino hacia Egipto. 그런데요. 자, 제가 지금부터 말하려고 하는 이야기가 이제 여기 나옵니다. Pero a partir de ahora, hermanos, es lo que a donde quería yo llegar. 자, 어떤 역사인지 이제 대충 들었잖아요. Ya entendimos en qué contexto histórico nos encontramos, ¿verdad? 자, 예레미야도 이제 편안히 살 수 있었어요. Era el tiempo que Jeremías se le dio el poder de elegir una vida tranquila, en paz. 예, 고생 끝났다. Ya había terminado una vida dura, difícil, 그런데 이 남아있는 사람들 때문에 pero por los que se quedaron en la tierra 또 하나님이 말씀하신 그 말씀을 또 전하는 것 때문에 de Judá, porque tenía que seguir hablándole la palabra de Dios a estos hombres. 예레미야는 어디로 내려가죠? Jeremías, ¿a dónde tenía que ir? ¿O hacia dónde se va? 애굽으로 갑니다. Se va a Egipto. 예레미야는 가고 싶었습니까? ¿Habrá querido ir él a Egipto? 아니었습니다. No, no fue por su decisión. 6절 마지막 부분 보세요. En la última parte del verso 6. 예, 선지자 예레미야와 내려야 될 바룩을 거느리고 7절 애굽 땅에 들어가 다바네스에 이르렀으니 그들이 여호와의 목소리를 순종하지 아니하였더라. Dice la última parte, hijo de Safán, y al profeta Jeremías y a Baruch, hijo de Nerías, en el verso 7, y entraron en tierra de Egipto porque no obedecieron a la voz de Jehová y llegaron hasta Tafnes. 다바네스. 다바네스에. Tafnes. 예. 거기에서 또다시 하나님의 말씀이 예레미야에게 임했다고 8절은 말합니다. Y el verso 8 nos dice, en Tafnes vino palabra de Jehová a Jeremías diciendo. 그리고 10절을 보면은요. Si vemos el verso 10, 예. 내종 느부갓네살 왕을 불러서 이 애굽을 완전히 망하게 하겠다 그렇게 y 말하죠. diles, así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, he aquí, yo enviaré y tomaré a Nabucodonosor, rey de Babilonia, mi siervo, y pondré su trono sobre estas piedras que he escondido y extenderá su pabellón sobre ellas. 그래서 12절을 보면은요. Verso 12, 애굽 신들의 산당들까지 불사르고요. dice, pondrá fuego a los templos de los dioses de Egipto. 예. 그 모든 석상들, 그 모든 것들을 다 깨뜨리겠다라고 이야기합니다. Y los quemará y a ellos los llevará cautivo y limpiará la tierra de Egipto como pastor limpia su capa y saldrá de allá en paz. 여러분들 이 이야기는 저쪽 에스겔서 29장에서 이렇게 말합니다. Referente a esto, en Ezequiel capítulo 29 dice lo siguiente. 29장이요. Ezequiel capítulo 29. 17절부터 En el versículo 17 20절까지를 보면은요. al 20, ¿cómo? 17절부터 20절까지 17 al 20. 읽어. Y 여러분들 조금만 더 정신을 바짝 차리십시다. Vamos a hacer nuestro último esfuerzo para concentrarnos en esta última parte. Capítulo 29, versículo 17 al 20, dice la palabra. Aconteció en el año 27, en el mes primero, el día primero del mes, que vino a mí palabra de Jehová diciendo, Hijo de hombre, Nabucodonosor, rey de Babilonia, hizo a su ejército prestar un arduo servicio contra Tiro. Toda cabeza que ha quedado calva y toda espalda degollada, y ni para él ni para su ejército hubo paga de Tiro por el servicio que prestó contra ella. Por tanto, así ha dicho Jehová el Señor, he aquí que yo doy a Nabucodonosor, rey de Babilonia, la tierra de Egipto, y él tomará sus riquezas y recogerá sus despojos y arrebatará botín y habrá paga para su ejército. Por su trabajo con que sirvió contra ella le he dado la tierra de Egipto porque trabajaron para mí, dice Jehová el Señor. 무슨 말인지 알겠죠? ¿Se entiende, no? Sin explicar. 지금
43장에서 이야기되어지고 있는 이야기와 에스겔서 29장 읽었던 이야기가 어떤 얘기인지 이해되시겠죠? Encuentran la relación del capítulo 43 de Jeremías con Ezequiel 29 que acabamos de leer. 여러분들 지금 이 유다 땅에 살고 있었던 이 사람들이 애굽이 살기 좋아서 피해서 갔는데 하나님은 바벨론 왕을 통해서 그 애국을 불사르고 그 짓밟고 그렇게 하겠다라고 지금 성경은 말하고 있어서 역사적으로 그것이 이루어졌었어요, 사실은요. Lo que está diciendo Dios es para aquel pueblo que habían huido a Egipto en busca de una vida mejor, desobedeciendo a Dios, ¿qué es lo que Dios le está anunciando? Que a través del rey de Babilonia Dios va a traer destrucción sobre esa tierra de Egipto también. Y eso se cumplió históricamente. 이제 44장이요. Ahora, continuamos en capítulo 44 de Jeremías. 이제 마지막 장이죠. Es el último capítulo. 예. 그런데 애굽 땅에 사는 모든 유다 사람 믹돌과 다베네스와 녹과 바드로스에 사는 자에 대하여 말씀이 예레미야에게 임하니라. Versículo 1, palabra que vino a Jeremías acerca de todos los judíos que moraban en la tierra de Egipto, que vivían en Migdol, en Tafnes, en Memphis y en tierra de Patros, diciendo. 그리고 계속해서 이렇게 말하죠. Y continúa diciendo. 만군의 여호와 이스라엘 하나님께서 이와 같이 말씀하시느니라. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel. 뭐라고 말합니까? ¿Qué le dice? 너희가 Vosotros, 예루살렘과 유다 모든 성읍에 내린 나의 모든 재난을 보았느니라. vosotros habéis visto todo el mal que traje sobre Jerusalén y sobre todas las ciudades de Judá. 왜 그런 일이 일어났느냐? ¿Por qué sucedieron esas cosas? 4절 보세요. Verso 4. 내가 나의 종 손자들을 너에게 보내되 끊임없이 보내어 이르기를. Y envía a vosotros todos mis siervos, los profetas, desde temprano y sin cesar para deciros. 5절이요. Verso 5. 그들이 듣지 아니하고 귀를 기울이지 않았다. Pero no oyeron ni inclinaron su oído para convertirse en su maldad. 10절이요. Verso 10. 그들이 오늘까지 겸손하지 아니하며 두려워하지도 아니하였다. No se han humillado hasta el día de hoy, ni han tenido temor, 내가 너희와 너희 조상들 앞에 세운 나의 율법과 나의 법궤를 지켜 행하지 않았다. ni han caminado en mi ley, ni en mis estatutos, los cuales puse delante de vosotros y delante de vuestros padres. 자, 이렇게 해서 너희들이 망했다. Lo que Dios le está recordando es por qué ustedes fracasaron, por qué ustedes fueron destruidos. 그런데 하나님이 또 이렇게 말하죠. Y sigue diciendo Dios, 자, 너희들 애굽 땅에 와서 살려고 했지. ustedes quisieron venir a vivir a Egipto. 12절 이렇게 말해요. Versículo 12 내가 또 dice, 애굽 땅에 머물러 살기로 고집하고 그리로 들어간 유다의 남은 자들을 처단하겠다고 y 말하죠. tomaré el resto de Judá que volvieron su rostro para ir a la tierra de Egipto para morar allí, y en la tierra de Egipto serán todos consumidos, caerán a espada y serán consumidos de hambre. 어떻게 해요? ¿Cómo? 13절이요. En el versículo 3, 내가 예루살렘을 벌한 것 같이 그렇게 pues 말하죠. castigaré a los que moran en tierra de Egipto como castigué a 여러분들 Jerusalén. 예루살렘을 하나님께서 예레미야를 통하여서 말씀하신 그대로 처단했잖아요. Así como nosotros bien sabemos, Dios había enviado palabra de advertencia a Judá diciendo que los iba a destruir si siguen en ese camino. 예, Y Dios lo cumplió. 예. 자, 그것처럼 Así como Dios ha obrado en 너희들이 내 Judá, 말을 안 듣고 애굽에 왔으니 si ustedes no me hacen caso y fueron para Egipto, 예루살렘을 멸망시킨 것처럼 애굽 땅에 있는 너희도 그렇게 멸망시키겠다라는 así 이야기. como destruir a Jerusalén, los voy a destruir a ustedes también. 여러분들 이 얘기가 무슨 얘기죠? ¿Qué significa esto? 하나님의 말씀을 경험하게 하시죠. ¿Qué es lo que estamos viendo a través de esta historia? Dios está permitiendo que el pueblo experimente en su carne propia la palabra de Dios. 하나님의 말씀대로 경험하는 것을 그들의 눈으로 보게 합니다. Que ellos puedan poder ver que la palabra de Dios se cumple como Él lo dice. 그럼에도 하나님의 말씀을 믿지 않아요. Pero aún así, viendo el cumplimiento de la palabra de Dios, ¿ellos qué hacen? Niegan a creer. 이게 누굽니까? ¿Quiénes son ellos? 사람이에요, 사람이에요. Este es el hombre pecador. 이게 이스라엘 백성들이었어요. Estos fueron los israelitas. 그런데 이렇게 이야기하죠. 이 사람들이 뭐라고 얘기하죠? Entonces, ¿qué es lo que le dicen estas personas? 16절. Versículo 16. 내가 여호와 이름으로 우리에게 하는 말을 우리가 듣지 아니하고
그렇게 말해요. La palabra que nos has hablado en nombre de Jehová no la oiremos de 그러니까 ti. 예레미야가 하는 얘기를 듣지 않겠다 그 얘기예요. Ellos que están diciendo niegan escuchar la palabra de Dios que viene por medio de 그리고 Jeremías. 이 사람들이 이렇게 이야기합니다. Y sigue diciendo, 우리 입에서 낸 모든 말을 반드시 실행하여 sino que ciertamente pondremos por obra toda palabra que ha 우리가 본래 salido de 하던 것 nuestra 곧 boca. 우리와 우리 손조와 우리 왕들과 우리 고관들이 유다 성읍들과 예루살렘 거리에서 하던 대로 그렇게 말해요. Dice, vamos a obrar de acuerdo a la palabra que ha salido de nuestra boca para ofrecer incienso a la Reina del Cielo, derramándole libaciones como hemos hecho nosotros y nuestros padres, nuestros reyes, nuestros príncipes en las ciudades de Judá y en las plazas de Jerusalén. 예. 그때 뭐 했다고 말하죠? ¿Qué es lo que hicieron ellos? 하늘의 여왕에게 분양하고 그 앞에 전제를 드릴 것이다. 그때 하던 것처럼. Ellos están diciendo, así como hemos venido haciendo allá en Jerusalén, vamos a continuar sirviendo a otros dioses. 하나님 안 섬기고 No vamos a servirte, Señor. 예루살렘에서 하던 대로 Así como hacíamos en Jerusalén, 하늘의 여왕에게 분양하고 nosotros vamos a rendir culto a la Reina del Cielo. 숭배하겠다고 이야기하죠. Vamos a seguir con nuestra idolatría. 왜 그렇게 하겠다고 말하죠? ¿Por qué ellos deciden hacer eso? 그때는 우리가 먹을 것이 풍부하며 복을 받고 재난을 당하지 아니하였더니 Y tuvimos abundancia de pan y estuvimos alegres. 18절에 우리가 하늘의 여왕에게 분양하고 그 앞에 전제를 드리던 것을 패하나부터 모든 것이 궁핍하고 칼과 기근에 Y no 멸망당하였느니라. vimos mal alguno, 18, más desde que dejamos de ofrecer incienso a la Reina del Cielo y derramarle libaciones, nos falta todo. Y a espada y de hambre somos consumidos. 24절이요. 24. 예레미야가 다시 모든 백성과 모든 여리에게 이렇게 말합니다. Y dijo Jeremías a todo el pueblo y a todas las mujeres: 애굽 땅에 사는 모든 유다 사람이여 여호와의 말씀을 들어라. Oíd palabra de Jehová, todos los que de Judá que estáis en tierra de Egipto. 만군의 여호와 이스라엘 하나님께서 이와 같이 말씀하시되 Así ha hablado Jehová de los ejércitos. 너희와 Dios de 너희 Israel. 아내들이 입으로 말하고 손으로 이루려 하여 이르기를 우리가 소원한 대로 반드시 이행하여 하늘의 여왕에게 분양하고 전제를 드리려 하였은즉 Vosotros y vuestras mujeres hablasteis con vuestras bocas y con vuestras manos lo ejecutasteis, diciendo: cumpliremos efectivamente nuestros votos que hicimos de ofrecer incienso a la Reina del Cielo y derramarle libaciones. Confirmáis a la verdad vuestros votos y ponéis vuestros votos por obra. 너가 하고 싶은 대로 해라 그 얘기죠. ¿Qué es lo que le está diciendo Jeremías? Haz lo que quieras. 제가 드리고 싶은 이야기 이제 지금부터 드리겠습니다. 짧습니다. Vamos a cerrar con la conclusión que me gustaría compartir con ustedes. 예레미야는요, 하나님이 예레미야를요, 어디까지 가게 합니까? Hermanos, ¿hasta dónde lo lleva Dios a Jeremías? 애굽까지요. Hasta Egipto. 그런데 그 애굽에 있었던 사람들이 어떤 사람들이었습니까? Pero ¿cómo era ese pueblo que había ido con Jeremías a Egipto? 하나님의 말씀대로 이루어진 것을 경험하고도요. Aún 그들은 오히려 habiendo experimentado en su propia carne el cumplimiento de la palabra de Dios, 하나님을 무시하고요. ellos menospreciaron a Dios. 우상 숭배할 때가 우리가 더 잘 살았다라고 하면서 Y decían, no es que cuando nosotros, mientras estábamos sirviendo a la diosa de los cielos y rindiendo culto a estos ídolos, vivíamos bien, en 우상 abundancia. 숭배하겠다고요. Y ellos deciden seguir en esa idolatría. 그렇게 하던 때가 더 좋았다고요. Para ellos esa vida era mejor. 하나님 섬기지 않겠다고요. Por eso deciden no seguir a Dios. 그런데 하나님은요. Pero ¿qué dice Dios? 그런 사람들을 따라서 예레미야를 보냈습니다. Pero Dios, para ese pueblo terco y rebelde, envía a Jeremías. 여러분들, 하나님의 말씀을 전하는 사람들은 어디까지입니까? Entonces, tenemos que preguntarnos, los que fuimos llamados para anunciar el Evangelio de Dios, el Evangelio de Jesucristo, ¿hasta dónde, en qué circunstancias debemos obedecer?
여러분들, 우리가 하나님의 복음을 전하는 현장이 어떤 현장이죠? ¿Cómo es la realidad del campo donde nos encontramos proclamando la palabra de Dios? 우리가 하나님의 말씀을 전하는, 우리가 전하는 그 말씀을 듣는 그 대상들이 어떤 사람들이냐고요? ¿Quiénes son aquellas personas a quienes fuimos enviados para anunciar el Evangelio? ¿Cómo son esas personas? 어떤 사람들이 더 하나님의 말씀을 안 듣죠? ¿Quiénes son aquellas personas más duras de corazón que no quieren aceptar la palabra de Dios? 나 하나님 믿어. Muchos dicen, yo creo en Dios. 나 성경 알아. Yo sé la Biblia. 나도 다 Conozco. 경험해봤어. Yo ya experimenté. 그런데 믿어봤자 소용없더라. Pero me di cuenta que no sirve de nada que yo crea en esa palabra. 예수 믿는다고 하나님 말씀대로 살아간다고 해도 별 볼일 없더라. No veo un beneficio que yo siga viviendo en la palabra. 그런 사람들이 어디에 들어와 있죠? Esas clases de personas, ¿en dónde se encuentran? 교회예요. En la iglesia, en las iglesias. 사실이 아닌가요? ¿No es cierto? 그런 사람이 나인지 아닌지도 생각을 해봐야겠죠. Pero aquí también tenemos que reflexionarnos. ¿Esa clase de persona no soy yo? 하나님의 말씀에 우리는 얼마만큼, 하나님의 말씀이 어디까지 우리의 삶 속에 미쳐서 그 말씀에 우리가 복종하며 살아가고 있는지를 우리는 생각해 보면서 ¿Cuánto y hasta dónde, hermanos, la palabra de Dios está teniendo el dominio en nuestras vidas? 내가 한번 설교하면 사람들이 다 회개할 것 같습니까? ¿Creen que si ustedes predican la palabra, todos los oyentes se van a convertir? 내가 1년 성경을 잘 가르치면 사람들이 변할 것 같습니까? ¿Creen que si dedico un año entero para enseñarle la Biblia a mi congregación, ellos se van a ser transformados? 내가 10년을 그렇게 열심히 내 생명을 바쳐서 교회를 위하여서 하나님의 사람을 위하여서 그렇게 말씀을 전하면 사람들이 다 바뀔 것 같습니까? ¿Creen que van a ver frutos de transformación de vidas si dedican 10 años para discipular a las personas? 물론 변할 수 있겠죠. Obvio, puede haber casos. 그런데 아닐 수도 있다고 성경은 말해요. Pero también la Biblia nos muestra que puede ser que no. 그러면 하나님 앞에서 부름을 받은 하나님의 말씀의 사역자들은요. Entonces, los que fuimos llamados para anunciar el Evangelio, 오늘의 결과 때문에 하나님의 부르신 그 부름의 길에서 이탈되어져서는 안 되겠단 말입니다. no deben desviar del camino del llamado de Dios por los resultados que hoy ustedes pueden ver con sus ojos. 예레미야의 이 마지막은 어떻게 끝났는지 저는 모르겠습니다. No sé cómo terminó la vida de Jeremías, yo no lo sé. 그러나 여기에서 또 한 가지요. Pero aquí un punto más. 이런 사람들에게도 하나님의 마음은 떠나지 않았기에 Tenemos que recordar que aún en estas personas el corazón y el amor de Dios no cambia. Nunca se apartó. 그래서 예레미야를 그들과 함께 하게 하겠어요. Y es por eso Dios envía a Jeremías con ellos. 그리고 하나님의 말씀을 그의 입술에 주어서 Le dio su palabra en su boca 여전히 하나님의 말씀을 전하게 하시는 para que Jeremías continúe proclamando su palabra. 저와 여러분들을 그렇게 부르셨다고 하면은요. Si Dios nos llamó a mí y a ustedes con ese mismo llamado, 여러분들은 하나님 앞에서 어떻게 반응하시겠습니까? ¿cómo reaccionarían ustedes ante el llamado de Dios? 여러분들 내가 원하는 결과를 정하지 마십시다. Hermanos, no pongamos
no decidamos nosotros los frutos que queremos alcanzar en nuestro ministerio, 오늘 우리는 하나님이 가게 하시는 것까지 갑시다. sino vayamos de la mano de Dios hasta donde Él nos lleva. 그리고 하나님이 말씀하라고 하는 그 말씀만 전하십시다. Solamente anunciemos la palabra que Él nos da. 그것이 우리의 길이란 말입니다. Porque ese es nuestro camino. 그것이 우리가 하나님 앞에서 부름을 받은 이유요. 그것이 우리가 하나님 앞에서 살아야 될 이유란 말입니다. Porque esa es la razón de nuestro llamado y es la razón de nuestra vida misma. 하나님의 말씀을 듣는 대상을 내가 선택할 수 없어요. Nosotros no somos quienes que podemos decidir a quién enseñar la palabra. 저는 첫째 시간에 바울에 대한 이야기를 했습니다. En esta primera hora vimos sobre la vida de sobre la vida de Pablo. 저는 20장부터 28장까지를 저는 상당히 많은 시간 동안 저는 그 말씀이 나에게 주는 하나님의 메시지는 무엇일까를 생각했습니다. Desde el capítulo 20 al 28, yo tuve durante mucho tiempo he dedicado especialmente el estudio de esos capítulos para pensar y ver cuál es el mensaje de Dios que me da a través de 뭐 내용이야 성경을 읽어서 잘 알고 있죠. Obviamente no estoy hablando del contenido de la historia en sí, 그런데 왜 하나님은 바울로 하여금 그러한 길을 걸어가게 했을까? sino mi pregunta era ¿por qué Dios permite que Pablo camine ese camino? 왜 예루살렘에서 로마까지 가는 그 길을 하나님께서 그렇게 인도하실 수밖에 없었을까? ¿Por qué habrá sido, dónde estuvo la intención de Dios de guiar a Pablo en esas condiciones como lo guió de Jerusalén hasta Roma? 저는 거의 30년 동안 그것에 대한 답을 얻고 싶었었습니다. Durante unos 30 años yo tuve el deseo de saber la voluntad de Dios en ese aspecto. 알 것 같기도 없고 모를 것 같기도 하고. A veces sentía que sí lo había entendido, pero otras veces 바울의 1차 선교여행 때, 2차 선교여행 때, 3차 선교여행 때 바울은 고난과 박해가 있었지만은요 자유롭게 활동하면서 하나님의 복음을 목청껏 외치면서 전하였었습니다. durante su primer viaje, segundo y tercer viaje, Pablo alzaba su voz para seguir proclamando la palabra. 교회 개척도 했고요. Había levantado iglesias, 많은 제자들을 두었고요. había tenido diferentes discípulos, 그런데 20장 이후부터는 pero después del capítulo 20 en adelante, 바울은요 자유롭지 못했습니다. él ya no tuvo la libertad que tuvo antes. 제한된 상황과 Él estaba encerrado en un lugar, 그리고 포로로 잡혀가 있으면서 estaba prisionero. 자기에게 주어진 아주 제한된 상황 속에서 밖에 하나님의 말씀을 전할 수밖에 없었습니다. Estaba en esa situación de prisión, sin libertad, pero aún así en medio de esa situación seguía proclamando la palabra. 그럼에도 불구하고 바울은 그러한 상황에서 하나님의 말씀을 전했어요. Aún en esas situaciones, Pablo continuaba enseñando la palabra. 하나님 앞에서 그렇게 충실한 사람이었었습니다. Era un hombre fiel delante de Dios. 그런데 왜 ¿Por qué? 그 방법으로 Mi pregunta es, ¿por qué Dios lo habrá tratado de esa manera a Pablo? 저의 결론이 틀렸을 수도 있겠죠. Quizás yo esté errado, 저는 이렇게 읽혀졌습니다. pero yo pude entender lo siguiente, hermanos. 하나님은 바울의 왕국을 원치 않으셨구나. Que Dios no deseó un reino de Pablo. 만약 바울이 마지막까지 그렇게 왕성하게 활동을 할 수 있었다고 하면요. Vamos a imaginar si Dios le hubiese permitido a Pablo terminar su vida ministerial en un crecimiento y en un avivamiento como nosotros pensamos. 여러분 지금 신학자들이 무슨 얘기를 하고 있는 줄 아십니까? ¿Saben cuál es la enseñanza de muchos teólogos hoy en día? 물론 일부 자유주의 학자들이 하는 얘기죠. Obvio, son enseñanzas de teólogos liberales. 오늘 기독교는 예수 판지 바울 판지 구분이 안 간다.
Dice, hoy en día veo la iglesia cristiana y no sé si son de Pablo o son de Cristo. 왜요? ¿Por qué? 모든 복음의 복음을 바울이 해석한 그 해석에 의하여서 지금도 복음이 전해지고 있지 않습니까? ¿Por qué? Porque así como Pablo ha interpretado el Evangelio, el mensaje del Evangelio, es ese mensaje que aún el día de hoy se está proclamando. 구약 성경에서 말하는 예수, El Jesús que anuncia el Antiguo Testamento, 이 땅에 오셔서 그 말씀을 이루신 예수, el Jesús que vino a este mundo y cumplió con esa profecía. 그것을 누가 제일 잘 해석해 놓았습니까? ¿Quién fue el que interpretó de manera efectiva ese evangelio? 바울이죠. ¿No fue Pablo? 만약 마지막까지 바울이 자유롭게 하나님의 제한이 없이 그렇게 활동했다고 하면 Vamos a imaginar si Pablo hubiese terminado su ministerio en esa condición gloriosa como misionero de Dios. 아마 바울의 왕국은 더 강해졌을지도 모릅니다. Entonces probablemente se haya levantado el reino de Pablo poderosamente. 하나님께서 왜 사역자들을 약하게 하실까요? Hermanos, ¿por qué Dios debilitará a los ministros? 하나님의 사람은 자신의 힘으로 사는 게 아니에요. El ministro no vive con su propia fuerza. 하나님의 사람은요, 자기의 삶의 이유와 목적을 따라 사는 사람들이 아닙니다. El hombre de Dios no vive siguiendo sus propios propósitos. 하나님의 사람들은요, 하나님의 왕국만을 생각하면서 하나님의 그 왕국만을 목표로 하면서 이 땅에서 죄가 되어져야 될 사람. Los hombres de Dios son aquellos que entregan totalmente su vida para el reino de Dios en esta tierra. 예수님과 하나님을 이야기하면서 Son los que proclaman a Dios y al Señor Jesucristo. 자기를 높이려고 하는 사람은 가짜일 수 있습니다. Si hay alguien que quiere engrandecerse, puede ser falso. 나는 죽어지고 나는 낮아지면서 하나님의 말씀만 남겨져서 그리고 그 하나님의 나라의 그 왕이신 예수님만 남겨짐으로 인하여 Que yo mengue cada día, que yo desaparezca, que solamente quede la palabra de Jesucristo. 그런 사람들은 숨겨져 있을 수 있겠죠. Y quizás esos siervos de Dios estén escondidos, ni siquiera nos damos cuenta. 그런 사람들은 사람이 인정하고 인정하지 않을 수도 있습니다. Puede ser que no sean reconocidos por las 알아주지 않을 personas. 수도 있습니다. Quizás no sean reconocidos por los hombres. 고통스럽게 살아갈 수도 있을 겁니다. Quizás puedan estar viviendo en medio de sufrimiento. 그러나 그렇게 순종함으로 예수의 그 말씀만이 남겨진다고 하면은요. Pero si estas personas hasta el último momento entregan su vida en obediencia, dejando solamente el nombre de Jesucristo, 우리는 그것으로 만족하며 감사하며 하나님 앞에 영광이 되어야 할 것입니다. podemos estar satisfechos por eso mismo y que solamente nuestra vida sea en glorificación a Dios. 저의 설명이 충분하지 못하더라도 Aunque no ha sido suficiente mi explicación, 성령님께서 여러분들에게 지속적으로 말씀하기를 저는 간절히 원합니다. yo deseo de corazón que el Espíritu Santo continúe hablándoles.